iň görkem obalı zor çiriklide yaşavışı muhterem milletteşler. Sizning bilen uçraşularını yışırak ötkererge to'g'ri kela. Bugün tag'in bir sebep var. Hürmetli avuldaşıgız Karimov Ali Yahiyevich bugün özünün büyük motor, qabatlanmaz 65 yaşlık yubileyin qarşıla ekan. Şol uňaydan onu bu güzel beyremi bilen bir tuğan apası Fatıma apa, jiznesi Kerim abi, bala onıkları hem onıkşaları bilen de ihlastan kutlular. Gururlığımız bulgan yakın kişimiz bizning. Oqqan suday g'imir yılları uza. Qayşan gına eli sabi balaydın şekilli inim. Bugün qarab, aptırap duram. Şul kadar vaqt uzdımın indi. Naylan bilen 40 yıl birge g'imir etesin. İki balağızını, göz nurlarınızını bek tertipli etip terbiyeledigiz. Hatta 3 onuklu babay bularga da elgirdik. Oşanıp da muğa jete almaybiz. Sen bek tırış, bek uğan. Gaylende şın huja bulup durasın. Maltabar isiminde şın fikir bilen yoklap, gaylengni barlıkta yaşatasın. Şuşu tügülmü bu dünyanın maksatı? Şükür, sen olga tabada oylap yaşaysın. Kuşkanını ötep, Dıyğandan tıyılıp, sadakalarını verip kilesin. Әлігі izgi gamellerin için ahiret defterine 1000 savaplar yazılsın kadirlimiz. Bugün bu isteliklikin bizden iyi izgi dilekler hem buletler kabul ediyor için kilip jitti. Sina isenlik sağlık dilimiz. Hem kişin bar hiyallarını, maksatlarını turmuşqa aşırırga jitsin. Turmuşunuz nık bulsun, mal-mullığı da tuptalışsız siznin faydaga bulsun. Sizning xizmatigiz hem işigiz her vaqt natijali bo'lsin. Abaxit qushlaringiz bir qayshanda tashlamasin deb tilaymiz. Shunday niq bo'lib qolirga, ishonishni yo'qotmasqa ham yo'q bor masalalarga burishlarga ortiq e'tibor bermasga tilaymiz. 65lar to'ldi mana. Jetishning babay bo'lib, iniqlaringni qushasin, yoqti shodlikqa to'lib. Bil qadrlab, bizning için sen yaqin qardoshimiz. G'irlab tursin. Gül oңaşlı bulsun her bir işigiz. Naylan bilen kulun kulga tutunuşup atlağız. Onukşalarını көрерге hıyal maksat saplağız. Sende akıl bilen tulgan ir-at sanavılı bula. Bugün tuğan günlerinde jırımız bülek bula. Kadirli Ali Yahiyevich, yakınlarınız Fatıma apa hem jiznegiz Kerim abi gayleleri bilen yollagan dileklerge biz de ihlastan koşulabız hem motorjir sizge bülekke yollayız. Ömür tilimen sina enim şotlık bilen gene utsin her bir yaşagan günün yozlar kibik gül yaşarıp yaşa gümürge dünyada bulur yemlerek yaşasak birge birge yozlar kibik gül yaşarıp yaşa gümürge dünyada bulur yemlerek yaşasak
günün bilen kutlap şuşa jırım bulegim. Her bir günün matur utsin izgi yollar tilegim. Kaygı sağışlar düşmesin gaziz başına berde. Nijite tuğanlar bilen tatu yaşavga jirde. Kaygı sağışlar düşmesin gaziz başına berde. Nijite tuğanlar bilen tatu yaşavga jirde. Nijite tuğanlar bilen tatu yaşavga jirde. Tatu yaşavga jirde. Karimov Ali Yahiyevich hürmetine bizning pochtada tag'in bir qutlov xati bor. Bu yo'li opasi Ravza g'aylasi bilan ona yurak turlaridan chiqqan eng izgi ham qoynar tilaklarin 65 yoshlik yubileyli tug'an kuni o'ng'ayimdan jitkirasilari kelar. Sevgili enim, obuyimiz, ruxsat etsini motor yubileying bilan qutlarga. Ir-otlar bu turmushda ish buyuklik olirga tegishdilar. Sen ishnigina tug'il, mingdan ortiqni olgansindir. Turmushingning bor yog'indan da ilgirirga tirishasың. Dunyoni quva-quva bilan sezmay qolding, shunday ulug' yubileyingga jetuvingda. Lekin sen hamon shunday yo'q yosh, dardli, gil ishlarga gina umtilgan kishi bo'lib turasың. Noilabizda bizning o'z singlimiz siman. Aytalar bil, har ulug' ir-otning ortida shunday yo'q ulug' xotin turadi deb. Bu haksizlar. Gailangning tinchlig'in, iminligin barlovchi xotin ol Noilabis. Аңа сине, сиңа аны бәхетле итеп яшәвегезгә бары бишле билгесе куясы килә. Мәхәббәттә туган балалар да бик матур булып чыкты. Оныкларым күз тимәсен, сездәй күркәмләр. Гомернең һәр көне имин булсын, һәм куелган бар максатыңа иреш. Кыйммәтле кешеләр белән генә очраш. Гаиләңне елмаю белән сөендер. Һәр иртә ниятләгән барлык эшләреңне дә эшләп өлгер. Бүгенге бәйрәмең күңелле булсын. Иң мөһиме җан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. 65 төрле төскә без буядык кайфларны, ташладык бөтен уйларны, бәрдек бөтен эшләрне. Бүген юбилей энебез, каршала таң белән, насыйп итсен якыныбыз яшәү тыныч җан белән. Ни телиек, бар затың бар, тулы синең тормышың, көтеп торсын алда сине бары якты уңышың. Кирмәнең дә армый талмый бер туктамый эшләсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Рәхмәт онытмаган өчен туганлык хисләреңне. Утырып бер җыр тыңла әле, онытып бар эшләреңне. Кадерле Ali Yahiyevich, апагыз Равза гаиләсе белән махсус сезгә дип җыр сайладылар. Кабул итеп алыгыз. Bir-birlәре безне очрашып бергә күрешик, йөрәкләрне телгән кайгыларны, шатлыкларны бергә бүлешик. Туган белән туган арасыннан бер кайчанда җилләр үтмәсен. Ныклы булсын бәйли торган җепләр, туганлыкның көче бетмәсен. Туган белән туган арасыннан бер кайчанда җилләр үтмәсен. Ныклы булсын бәйли торган җепләр, туганлыкның көче бетмәсен. Бер кан бер җан булып туганнарга başı yazmış җиле тимәсен. Балабызга рәхмәт әйтеп яшик, илебезгә
kaygı bilmesin. Tuğan bilen tuğan arasından bir koşanda jiller ütmesin. Aklı bulsam beyli durgan jipler, tuğanlıkның küçü bitmesin. Bizni bilip turu kirek, var bizda isen şağında. Bir bizning qadrlarini bilip, ömürlerinin altın bağında. Tuğan bilen tuğan arasından bir koşanda jiller ütmesin. Akla bulsam meyli durgan jipler, tuğanlıkның küçü bitmesin. Tuğan bilen tuğan arasından bir koşanda jiller ütmesin. Akla bulsam meyli durgan jipler, tuğanlıkның küçü bitmesin. Akla bulsam meyli durgan jipler, tuğanlıkның küçü bitmesin. Tuğanlıkның küçü bitmesin. Mana şulay dostlar, bugün Karimovlar gailesinde bek matur beyram. Eğer ertaga sizniki ekan, bizning bilan bo'lishig'iz, biz u shodlikni dunyoga taratirmiz. Olda topshiriqning ikkinchi ilishi keta. Imin kunlar sizga.